Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi Khua tal rơma, ƀing ta mŭt tơngia hrŏm, kiăng kơ hmư̆ tui hiăp Khua Yang Adai pơtă pơtăn kơ ƀing ta. Rơkâo hiăp Khua Yang Adai brơi kơ ta sa pran jua thâo luă gŭ hăng ngă tui. Rơkâo abih bang ƀing ta iâu laĭ nao rai, iâu laĭ brơi kơ tơdruă. Tŭ ta anai ta pơphun. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng ƀing gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n tŏm ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm Yuđa tơbiă laih, Yêsu Khua laĭ: Tŭ ta anai, ư-ang laih kơ Pô Ană Mơnuih, hăng ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih. Tơdah ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih, Khua Yang Adai amra pơư pơang mơ̆n kơ Ană Mơnuih amăng Ñu pô. Hăng ră anai mơtam, Khua Yang Adai amra pơư pơang kơ Pô Ană Mơnuih. Ơ ƀing ană đet, Kâo dŏ tŏm gih ƀiă dơ̆ng đôč. Kâo amra brơi kơ gih sa tơlơi pơtăn phrâo: Pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih, tui anŭn mơ̆n gih pơkhăp bĕ tơdruă. Ƀơi tơlơi anai, abih bang amra kơnăl gih ƀing pô juăt tui Kâo, plă gih hmâo tơlơi pơkhăp tơdruă gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hiăp Khua Yang Adai amăng hrơi Khua tal rơma anai kiăng pơrơđah brơi kơ ƀing ta thâo bruă Yêsu Kristô Khua amra añ kơ tơnap hăng djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Ta bơni hơơč kơ Yêsu Kristô Khua yua kơ Ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai kiăng kơ pơgiŏng brơi kơ ƀing ta bruă pơtlaih. Amăng bruă anŭn, Yêsu Kristô Khua khŏm añ kơ tơnap. Amăng črăn hiăp Adai hrơi anai, Yêsu Khua laĭ: Lơm Yuđa tơbiă laih, tŭ ta anai, ư-ang laih kơ Pô Ană Mơnuih, hăng ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih. Amăng Pô Ană Mơnuih pơƀuh brơi kơ ta thâo Yêsu Kristô Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah mă čơđeh asar ƀing ană mơnuih ta pô, hơdip hrŏm tŏm ƀing ta ƀơi lŏn tơnah, čơkă tŭ djŏp tơlơi tơnap tap amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Yuđa, sa čô pô juăt tui Yêsu Khua, samơ̆ ñu tơbiă mơ̆ng bruă ƀơ̆ng huă tuč rơnuč, kiăng kơ plĕč tơplư̆ kơ Yêsu Khua. Yêsu Kristô Khua thâo laih bruă anŭn, samơ̆ Ñu tŭ añ kơ bruă tơnap. Amăng bruă djai ƀơi kơyâo bơrơkal, Khua Yang Adai pơư pơang kơ Yêsu Khua amăng drơi jan ană mơnuih ta. Amăng tơlơi ư ang anŭn, lơm Khua Yang Adai brơi kơ Yêsu Khua hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Lơm pơư pơang kơ Yêsu Kristô Khua hơdip glaĭ laih, Khua Yang Adai pơư pơang kơ Ñu pô mơ̆n, hăng Ñu pơpha tơlơi ư ang anŭn brơi kơ ƀing ană mơnuih ta. Brơi kơ ta mŭt hrŏm tŏm Yêsu Kristô Khua, jing laih ană mơnuih kar hăng ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Kristô Khua pơrơđah brơi kơ ƀing pô juăt tui amăng bruă ƀơ̆ng huă tuč tơnuč, tlam anŭn Ñu kiăng hiăp abih, hiăp abih tih brơi kơ ƀing ană, brơi kơ ƀing pô juăt tui. Kiăng kơ lơm Ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal, ƀing pô juăt tui thâo lu bruă Khua Yang Adai pơđar Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ ƀing ană đet, Kâo dŏ tŏm gih ƀiă dơ̆ng đôč. Yêsu Kristô Khua hiăp abih pran jua hăng ƀing pô juăt tui tui anŭn. Pap biă lơm sa čô ƀiă dơ̆ng amra tŭ tơlơi djai. Yêsu Khua thâo laih bruă Ñu amra ngă. Anŭn Ñu brơi kơ ƀing pô juăt tui sa tơlơi pơtăn phrâo. Kâo brơi kơ gih sa tơlơi pơtăn phrâo: Pơkhăp bĕ tơdruă. Kar hăng Kâo khăp laih kơ gih. Tơlơi pơtăn phrâo anai, Yêsu Khua kiăng laĭ hăng ƀing pô juăt tui phara tơlơi phiăn amăng rơnŭk đưm. Yua kơ amăng hră Hiăp Adai tui ơi Yôhan ñu čih tui anai: Hăng Hiăp jing laih mơnuih čơđeh asar, hăng Ñu dŏ laih tŏm gơmơi. Gơmơi ƀuh laih kơtrưh kơang Ñu, kơtrưh kơang Ană kơnơ̆ng sa čô mơ̆ng Ama, bă kơ bưng hiam hăng tơlơi sĭt. Yua kơ tơlơi phiăn brơi laih mơ̆ng Môsê, bưng hiam hăng tơlơi sĭt jing mơ̆ng Yêsu Kristô Khua. Djơ̆ laih tơlơi phiăn Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ană khul Israel yua mơ̆ng ơi Môsê. Tơlơi phiăn anŭn jing tơlơi phiăn đưm sô. Kiăng pơƀut ƀing ană khul Israel jing ha sa tui kơ tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Tơlơi phiăn anŭn ta hơdơr laĭ bĕ. Mơta nua mơta, tơgơi nua tơgơi. Samơ̆ tơlơi pơtăn phrâo Yêsu Kristô Khua pơtăn kơ ƀing pô juăt tui phara: Pơkhăp bĕ tơdruă kar hăng Kâo khăp laih kơ gih. Yêsu Khua jing gru hiam brơi kơ ƀing pô juăt tui ngă tui. Yua kơ Ñu khăp kơ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing pô juăt tui đôč, samơ̆ abih bang mơnuih ƀing pô soh sat. Yêsu Khua khăp kơ abih bang, khăp truh pơ djai, djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Anŭn mông anai, tŭ tă anai, Yêsu Kristô Khua lơm Ñu pơtăn kơ ƀing pô juăt tui tơlơi pơtăn phrâo anai, Ñu kiăng ƀing pô juăt tui ngă tui anŭn mơ̆n. Tui kơ Ñu, khăp tui kơ Ñu, khăp kar hăng Ñu khăp laih kơ ƀing pô juăt tui. Tui anŭn mơ̆n, gih khăp bĕ kơ tơdruă. Yêsu Khua kiăng ƀing pô juăt tui khăp bĕ kơ tơdruă. khăp nao rai. Khăp hiư̆m pă? Pơsăn tơlơi hơdip yua kơ pô ta khăp. Amăng tơlơi hơdip tŭ tă anai, ơ adơi amai adơi ayŏng, ta thâo laih lu tơlơi plĕč tơplư̆, lu tơlơi kơtŏng glaĭ, lu tơlơi areh, lu tơlơi pơhiăp sat, hiăp rơkŭt. Ană mơnuih tŭ tă anai kiăng pơdjai kơ tơdruă. Ƀu kiăng ôh brơi kơ ƀing pô pơkŏn hơdip hrŏm. Djơ̆ laih tơlơi Yêsu Kristô Khua pơtă kơ ƀing pô juăt tui mơ̆ng tuč tơnuč, hlâo kơ ñu mŭt amăng tơlơi djai. Tui anŭn mơ̆n, gih khăp bĕ kơ tơdruă. Ƀơi tơlơi anai, abih bang amra kơnăl gih ƀing pô juăt tui kâo, plă gih hmâo tơlơi pơkhăp tơdruă gih. Ƀu hmâo tơlơi hơget hơget tui ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Sa tơlơi pơkhăp đôč, sa tơlơi pơkhăp prŏng mơnai, Yêsu Kristô Khua pơsĭt laih ƀơi anăp ƀing pô juăt tui. Ƀơi tơlơi anai abih bang amra kơnăl gih ƀing pô juăt tui kâo. Tơdah ƀing pô juăt tui tŭ laih tơlơi pơtă mơ̆ng Yêsu Kristô Khua, ta tŭ tă anai tui anŭn mơ̆n. Ta khŏm tŭ bĕ tơlơi pơtă phrâo mơ̆ng Yêsu Khua. Tơlơi pơtă phrâo anai ta khŏm čơkă tŭ hăng ngă tui. Yua kơ abih bang ƀing ta, ƀing ană Kristô, kơnung djuai Kristô, arăng ƀu thâo ta ôh, tơdah ta ƀu pơkhăp bĕ tơdruă. Bruă anŭn Yêsu Kristô Khua laĭ lui hlâo brơi kơ abih bang ƀing ta, kiăng kơ ƀơi lŏn tơnah anai lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai hăng ngă tui tơlơi pơtă Yêsu Kristô Khua brơi kơ ta, jao brơi kơ ƀing ta. Abih bang ană mơnuih, ƀing pô pơkŏn amra kơnăl kơ ƀing ta jing ƀing pô juăt tui Yêsu Khua, tui tlôn Yêsu Kristô Khua. Sa tơlơi pơkhăp đôč. Samơ̆ pơkhăp bĕ tơdruă mơ̆n mơ̆ ƀu hmâo ôh tơnap biă. Lu wơ̆t ta khŏm añ kơ tơnap yua kơ ta khăp kơ ƀing pô pơkŏn. Yua kơ lu wơ̆t ta hmư̆ arăng hiăp sat kơ ta, samơ̆ pran jua ta ƀu brơi ôh ta kơtang glaĭ hăng ƀing gơñu. Tui anŭn yơh, pơkhăp prŏng tơnap tap ngă tui. Samơ̆ Yêsu Kristô Khua ñu amra gum djru ƀing ta. Huai ôh hmâo Yêsu Khua dŏ hrŏm tŏm ƀing ta, ta amra pơgiŏng bruă anŭn tui hiăp Yêsu Khua pơtă kơ ta. Ơ Yêsu Khua, Ih khăp laih kơ ƀing gơmơi, ƀing mơnuih soh sat. Ih djai laih yua kơ ƀing gơmơi, kiăng kơ pran jua ƀing gơmơi thâo hluh tơlơi ư ang mơ̆ng Khua Yang Adai. Tơlơi khăp prŏng mơ̆ng Khua Yang Adai, kiăng pơpha brơi kơ ƀing gơmơi, kiăng brơi kơ ƀing gơmơi mŭt hrŏm tŏm Ih amăng tơlơi ư ang Ih dŏ tŭ tă anai. Ơ Yêsu Khua, rơkâo Ih gum djru abih bang ƀing gơmơi, ƀing ană mơnuih tơdu rơmuăn. Tơngia ƀu thâo hmư̆, akŏ tlô ƀu thâo pơmĭn, mơta ƀu thâo lăng ôh, Rơkâo Ih gum djru ƀing gơmơi, kiăng kơ ƀing gơmơi thâo yua abih tơlơi hơdip tui Ih. Ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai, sa čô Khua Yang Adai khăp kơ lŏn tơnah, khăp truh pơđŭt. Amen. Yang ni pô pơpŭ pran jua.